Mae'r cyrn yn mygu pob awel groes. A rhywun yno weithiau'n sgubo'r llawr ac agor y ffenestri. Nad oes neb yno'n byw ar ôl y chwalfa fawr. Dim ond am fis o wyliau mwy neu lai, yn Awst mwyn cael seibiant bach o'r dre. A throi o gwmpas dipyn, nes bod rhai yn synnu'n gweld yn symud hyd y lle. A phawb yn holi beth sy'n peri o'i hyd I ni sydd wedi colli tad a mam, gadw'r hen le, a ninnau hyd y byd. Ond felly y mae hi, ac ni wn paham. Onid rhag ofn i'r ddau sydd yn y gro. Synhwyro rywsut fod y drws yng nghlô. A dyma ni yma yn agos I ryd ddu yng nghanol yr Wyddfa I chriw. Ac mae'n amhosib dod yma heb glywed geiriau T H Parry Williams, achos oedd yr ardal yma yn gymaint rhan o'i fywyd o. Ti'n iawn a sy'n modd lle'r elefed dros y byd, oedd e'n gwybod bod e'n methu dianc o fan hyn. Ganed T H Parry Williams yn Ty'r Ysgol rhyd ddu, ger Beirdd Gelert ym 1887. Roeddwn i'n 6 o blant, a'i dad o oedd yr ysgol feistr. Pan oedd o'n 11 oed, enillodd o ysgoloriaeth I ysgol Porthmadog, a bu rhaid iddo fo adael rhyd ddu am y county school. Roedden ni mor hapus gartre, ydych chi'n gweld, y teulu gartre, ac wedyn fi'n mynd I dŷ lodgin hollol ddieithr, ac felly yr oedd y newid go fawr, ac yn dipyn bach o gyffro yn fenau di, mae'n sicr gen I. Does am dwywaith bod rhyd ddu ac Eryri wedi dylanwadu'n drwm iawn arno fo. Yn sicr mi oedd o'n ysbrydoliaeth lythrenol I waith Parry Williams. Yr hiraeth oedd o'n ei deimlo ar ôl gadael rhyd ddu yn gynnar iawn wrth gwrs yn 11 oed. Hefyd yn fynegiant o ryw gyflwr mewnol iddo fo. Un o themau amlwg I waithau yw I deimladau fe tuag at yr ardal hon. Sdim ots ble roedd e'n y byd, ac fe oedd e'n un am deithio, oedd e'n gwybod taw I fan hyn oedd e'n perthyn. Doedd y berthynas honno ddim yn un esmwyth bob tro. Wedi'r cwbl, siarad am ddianc mae e'n neud, ni allaf ddianc rhag hon wedodd e. Ac os ych chi eisiau dianc, yna chi bown o fod yn teimlo'n gaeth. Mae yna hiraeth yna oes, mae nhw eisiau bod adra, ond nid yr hiraeth rhamantaidd chwirwfelus yma dio. Mae rhywbeth llawer dyfnach na hynny, cos da chi'n cofio yn y gardd hon, pan dweud mi glywed
grafangau Cymru'n di'r dynnu fy mron. Brifo mae wrth deimlo yr Cymru'n gafal ni fron. Di ddim isio, dyd y gwir. Mae efo sa'n groes i'r graen mae'n cael ei dynnu. Mae barddel Waldo yn sôn am berthyn, ond perthyn i ardal o achos i phobl mae e'n neud. Y mynyddoedd a'r crigau a'r afonydd oedd wedi hangori yng nghalon T H Parry Williams, doedd y bobl ddim yn cael lle blaenllawd ag e bob tro. A falle, taw'r diffyg hwn sy'n hala'r teimlad ma o berthyn i fod yn anghyflawn ynddo fe. Fysa rhywun yn disgwyl wrth ddod adra o'i grwydro, mae edrych ymlaen at fynd i Ty'r Ysgol y bysa T H Parry Williams. Ond rwsut, da ni'n cael yr argraff, mae yma yn ffarm yr oerddwr, cartra'r teulu ar ochr ei fam, oedd o'n teimlo fwyaf cartrefol. Felly oedd apel yr oerddwr iddo fo. Mae'r rhain barnu mae dod yma i gael llonyddwch o ddo. A gynta'n wrthwynebydd cydwybodol a'i frodyr wedi mynd i ymladd. Tybed a oedd hi'n rhy anodd wynebu pobl yn rhyd ddi. Bardd eitha mewnblyg, dwfn, myfiol. Ydy o'n y bon a faint wneud bobl dyfynnu o gerddi fel Ty'r Ysgol a Llyn y Cadair. Mawr glws ydy'r hyn i chi. Eto gyd, nid yna di'r T H Parry Williams go iawn. Ac wrth gwrs oedd y dyn ei hun yn ymddangos yn ddyn ofnadwy o hawddgar a hyfryd oedd. Sa'ch chi'n meddwl so byth yn wylltio'r ddeb na dim byd oedd y mor hawddgar a hyfryd. Mae gadael i ôl yn bwysig iddo fo. Yn obsesiwn bron. Ac yn un o'i gerddi moelni, mae o'n deud fel hyn. Ac os bydd peth o'm defnydd yn y byd, ar ôl yn rhywle, heb ddiflannu'n llwyr. Wel yma, mewn beidu ar ffarm yr oerddwr, mae wedi gwneud hynny. Mae wedi gadael i ôl, dim ar ffurf cerdd, ond ar ffurf i enw wedi cael ei gerfio. T H Parry Williams, 1921. Yma i Aberystwyth y doth o'i'r coleg, a graddio yn y Gymraeg ac yn Lladin. Oddi yma a thoi i Rydychen, i Sorbonne ym Mharis ac i Freiburg yn ne'r Almaen. Fel i dad, oedd o'n ieithydd wrth reddf, ond hefyd oedd gynno fo ddiddordeb mewn gwyddoniaeth ac mi gofrestrodd o ddwywaith ar gwrs efo golwg ar fynd yn feddyg, ond nôl at y Gymraeg y doth o yn y pen draw. Mae yna dystiolaeth yn sicr yn i ysgrifa fo yn enwedig bod gwyddoniaeth yn ddiddorol iddo fo hyd ddiwedd i fywyd. Dynoliaeth y beth, hynny yw cyffwrdd a dynoliaeth yn yr amrwd megis. Yeah. Ac roedd o'n apelio'n fawr iawn y tair adeg honno. T H Parry Williams oedd y bardd cynta eriod i ennill y dwbl, sef ennill y gader a'r goron yn yr un eisteddfod ddwywaith, yn 1912 ac yna wedyn yn 1915. Yn Steddfod 1912, cyn dyddie'r system sain soffistigedig, chlywodd e ddim o'i ffug enw, llunor, ar y cyhoeddiad cynta. Yn wir, dim ond ar ôl i'r gynulleidfa ddechrau weiddi fe mas, y sylweddolodd e bod eisiau iddo fe godi ar ei drad. Yn 1915 wedyn, yn ôl Cynan, i dad e nath i gynrychioli fe yn seremoni'r coroni. Roedd T H Parry Williams yn fisi ar y cyneia gwair. Ond y prynhawn hwnnw, i'r ca gwair, fe ddath telegram, yn dweud yn wir bydde rhaid iddo fe fynd i'r Steddfod ddydd Iau, am ei fod e wedi ennill y gader hefyd. A chiro Hedd Wyn ymhlith eraill.
By'r blynyddoedd yn dilyn y llwyddiant eisteddfodol yn gyfnod llewyrchus iawn o rannu greadigrwydd o, ac mi ddoth y soned yn nodweddiadol o'i waith. Pan fod eisiau esbonio beth yw soned, mae rhywun fel arfer yn dweud bod rhaid cael 4 llinell ar 10, pob llinell ar un faint o sillafau fel arfer 10, a bod eisiau patrwm odli pendant, gyda'r 2 linell ola yn odli da'i gilydd. Falle ddech chi mlaen wedyn i ddweud i bod hi'n wreiddiol yn dod o'r Eidal. Ie, ond pan mae T H Parry Williams yn defnyddio'r ffurf, mae'n gwneud iddi swnio mor Gymreig a'r englyn neu'r cywydd. Yn arbennig y ffordd mae o ei hun yn deud y llinellau. Maen nhw'n swnio mor urddasol rwsut. Mae dipyn o gamp gwneud soned dda, dwi'n mynd dweud bod y sonedau fi rhaid da, cofio, ond mae dipyn o gamp gwneud un sydd yn cyfri ac yn cydio hen batrwm ac dwi'n ffond ofnadwy ohono fo, oherwydd i batrwm ac oherwydd i gaethiwed mewn ffordd. Mae'n ddigon rhwydd esbonio beth yw soned. Mater arall yw esbonio beth yw rhigwm, a dyna beth mae T H Parry Williams yn galw sawl un o'i gerddi, yn enwedig y rhai ar ffurf cwpledu. Ond nid cyfeirio at y ffurf mae e'n neud. Allwch chi ddim dweud mae gan rhigwm hyn a hyn o linellau ac yn y blaen. Na gair yw'r rhigwm am gan ysgafn, rhywbeth syml ffwrdd â hi. Wel, mae'n ddigon rhwydd i T H Parry Williams dweud na am ei waith ei hunan. Ond all neb sydd wedi clywed i'r regymau fe i galw nhw'n ffwrdd â hi. Maen nhw'n gerddi crefftus a hardd sy'n dweud pethau o bwys. Beth yw'r ots gen i fi am Gymru? Damwain a hap yw fy mod yn ei libart yn byw. Nid yw hon ar fap yn ddim byd ond cilcyn o ddeiar mewn cilfach gefn ac yn dipyn o boindod i'r rhai sy'n credu mewn trefn. A phwy sy'n trigo yn y fangre dwedwch i mi, pwy o'n gwehilion o boblach, peidiwch da chwi a chlegar am uned a chenedl a gwlad o hyd. Mae digon o'r rhain heb Gymru i'w cael yn y byd. Rwyf wedi alaru ers tal mae'r glywed grŵn y Cymru bondi grybwyll yn cadw sŵn. Mi af am dro i osgoi ei lleferydd a'i llen, yn ôl i'm cynefin gynt am dychymyg yn dren. A dyma fi yno, diolch am fod ar goll, ymhell o gyffro geiriau'r eithafwyr oll. Dyma'r wyddfa i chryw, dyma lymder am moelni'r tir, dyma'r llyn a'r afon a'r clogwyn. Ac ar fy ngwir, dacw'r tŷ lle am ganed, ond wele rhwng llawr a ne, mae lleisiau a drychiolaethau ar hyd y lle. Rwy'n dechrau simsanu braidd ac meddaf i chwi mae rhyw ysicdod fel petai'n dod droso fi. Ac mi glywaf grafangau Cymru'n dirdynnu fy mron, diw am gwaredo, ni allaf ddianc rhag hon. Mi oedd yn had yn ffan mawr iawn o farddoniaeth Cymraeg ac yn arfer darllen y farddoniaeth yma i fi yn chwaer pan oedden ni'n eitha ifanc a deud y gwir, a dyna lle nes i glywed barddoniaeth T H Parry Williams y tro cynta. A be oedd dad yn neud fel aelod o'r grŵp hogiau'r Wyddfa oedd cyfansoddi cerddoriaeth a defnyddio geiriau'r bardd i greu cân felly, ond oedden ni'n clywed bob un o'i gerddi eraill o hefyd gan dad. A dyna sydd fe si wedyn yn ffan o'i waith o.
iddo fe fod yn ddarlithydd yn y Gymraeg yn Aberystwyth, hysbysebodd y coleg am swydd athro yn yr adran. Roedd T H Parry Williams ag un arall yn y ras, ac roedd tipyn o ddiddordeb yn y penodiad, gyda phapurau newydd fel y Caernarfon yn Denby Herald yn ffyrnig yn erbyn y bardd. Fe oedd y math gweitha o ddihurin, medden nhw, yn heddychwr ac yn bagan, oherwydd erbyn hyn oedd wedi troi gefn ar grefydd y capel. O gen I ddiw hollol I mi fy hun, ac nid ymyrir a'i ragluniaeth ef ac yn y blaen. Ac mewn rhyw gan arall soned dwi'n meddwl, rwy wedi sôn am ryw fod yn hanner. Methu bod yn Gristion a methu bod yn bagan. Yn yw ryw ddyn hanner felly o safbwynt profiadau crefyddol. Yn 1920, wedi'r coleg ohirio'r penderfyniad am fusoedd, pagan neu beidio penodwyd T H Parry Williams i'r swydd, a gwireddodd hen ddymuniad o ddod yn athro yn y brifysgol. Roedd e'n ddarlithydd uchel I barch a'r myfyrwyr yn rhyfeddu at I ddawnau fel athro. Parry bach oedd mewn I alw fe'n hoffus, a fan hyn fuodd e tan I ymddeoliad yn 1952, dros 10 mlynedd ar hugain yn ddiweddarach. Roedd teithio dramor yn beth cyffredin iddo fe, ond ag yntau wedi bod I bellteroedd byd nid unwaith ond ddwywaith. Fe ysgrifennodd e diw yn unig a wyr pa beth a barodd I mi wneud peth mor rhyfedd. Aeth ar daith yn 1925 ac yna wedyn 10 mlynedd yn ddiweddarach. Ac yn lle treulio'r haf yn rhyd ddi, dewis mynd I lefydd mor bell a Santa Fe a Rio de Janeiro. Roedd yr hen ysfa grwydro wedi ailafel arna I. A dwi'n meddwl mod I isio rhoi rhyw dreial arna fi fy hun. Rhyw aberthiad. Dwi'n meddwl a barodd I mi fentro a mynd am 3 mis o olwg bawb a phopeth a bod ar ymhen fy hun heb neb yn gwmni ond rhyw gwmni fyswn i'n taro arno ar y daith. Ond oedd unigrwydd ddim yn beth dierth iddo. Mae'n sgrifennu yn ei dyddiadur, heddiw yr wyf fi'n unig iawn, ond yr wyf wedi arfer bod yn unig erioed. Ond wedyn, mae fel sef yn cydnabod na fydd e eisiau teithio mor bell eto, pan mae'n gadael y môr tawel gan ddweud, a minnau'n newid, ffarwelia fath lu, mae dwywaith yn ddigon I ddwele di. Un thema fawr arall yn ei waith o ydy bywyd a marwolaeth. Yn ei gerdd, yr esgyrn hyn mae o'n gofyn y cwestiwn beth ydw I ti am minnau frawd, ond swp o esgyrn mewn gwisg o gnawd. Mae o'n un oeddwn I chael i'n anodd derbyn y fath beth ag atgyfodiad. Does o ddim rhyfedd felly bod y diwedd yn ddiwedd go iawn iddo fo. Ni wnawn wrth ffoi am byth o'n ffwdan ffôl, ond llithro i'r llonyddwch mawr yn ôl. Llonyddwch o'n ac hent a llonyddwch yna wedyn, a dyna di'r dychwelyd yma, ynda. Chymod, dyna'n byd ond rhyw gysgod craith, dyna mewn dweud. A wedyn bo honna yn llefn ar ran ei chrafft, yn glasurol ar ran ei harddil eto gyd. Mae'r hyn sydd ynddi hi yn ddychryn i'r wir chydig bach. Yn aml iawn ar ddiwedd cerdd, mae yna glec di rywun ddim cweit yn ei disgwyl ar ddiwedd Ty'r Ysgol, enghraifft, hynny di, mae'r linell ola jyst yn taro rhywun, dwi'n cofio clywed honna tro cyntaf, jyst yn tynnu'n anadlu I ffwrdd ynde. Dwi jyst yn fan enfawr o'i waith o. Yn 1942, ac yn 105 mlwydd oed, daeth tro ar fyd y dyn unig pan briododd e ag Amy, ac yma yn heol y gogledd Aberystwyth roedd y ddau yn byw. Mae'n amlwg fod na ddealltwriaeth greadigol ganddyn nhw, oherwydd cywaith rhyngddyn nhw yw'r gân enwog beth yw'r haf I mi. Fe'n sgrifennu'r geiriau a hithen gyfrifol am y gerddoriaeth. Beth yw'r haf I mi? Dim ond hirlwm ers pan
Ni wedi clywed yn barod am T H Parry Williams, y cynganeddwr, y sonedwr, y rhigwmwr, a nawr fel cyfansoddwr geiriau caneuon. Ond fydde'r darlun ddim yn gyflawn heb sôn damed amdano fel awdur ysgrifau. Perffeithiodd e'r ysgrif, sef darn o ryddiaeth sy'n cymryd rhyw un digwyddiad bach mwyn myfyrio ar rhywbeth mwy. Ac mae ysgrifau fe fel yr un sy'n agor wrth sôn am ei fotobeic, y KC16, a oedd yn feiddgar o fodern yn ei ddydd, yn glasuron erbyn heddi. Cymaint i gyfraniad o fel bardd, i mi T H Parry Williams, yr ysgrifwr sydd fwyaf pwysig, yn sicr iawn mae ddylanwad o fel awdur rhyddiaeth, yn reit drwm ar awduron sy'n sgwennu'n Gymraeg heddiw yma. Mi fuodd na yn ystod genedlaethol duedd ar un adeg i osod gysadleuodd ysgrif annill T H Parry Williams ac doedd neb yn gallu gwneud annill T H Parry Williams yn union achos fo oedd mae'n gwbl unigryw. Yn rhai o'r ysgrifau yma, mae o'n cael y cyfle i fynd ati i grynhoi feddyliau ynglyn â'r broses o greu cerddi. Iddo fo, antur enbyd ydi myfyrio i'r pererin llenyddol fel y mae o'n galw ei hun. Ac mae o'n rhoi'r pwys mwyaf ar sŵn geiriau. Medda fo, trwy'r glist ac nid trwy'r llygad, y mae geiriau bardd yn treiddio i ymwybod dyn. Fysach chi'n tynnu llun map o lenyddiaeth Cymru, fydde T H Parry Williams mor fawr ar wyddfa arno fe. Mae laisau mor gadarn. Ti'n iawn, achos ti'n cofio eiriau fel, ac os bydd peth o'm defnydd yn y byd ar ôl yn rhywle, wel dos o ddim angen yr os na. Mae o wedi gadael i ôl. Fysa barddoniaeth na'r rhyddiaeth Gymraeg ddim yr un heddiw heblaw am T H Parry Williams. Oedd o'n deud yr hyn o'r gen fo eisiau deud, mae wedi deud o'n drawiadol ac i roed ias i lawr cefn rhywun deud y gwir. Felly dwi'n weld o, bardd, unigryw, gwych. Nid oedd o'n llyfder anial byd di-goel, o gylch fy ngeni yn Mererid draw. Fel petai'r cewri wedi bod erioed, yn hir lymhau'r llechweddau ar bob llaw. A thros fy magu, drwy flynyddoedd sy'n bachgendod, yn ein cartref uchel ni, ymwasgau henffurf y mynyddoedd hyn, nes mynd o'i moelni mewn i'm hanfod i. Ac os bydd peth o'm defnydd yn y byd ar ôl yn rhywle heb ddiflannu'n llwyr, a'i gael gan gyfaill o gyffelyb fryd, a'r siaws wrth o drerwydda ymrig yr hwyr. Ni welir arno lun na chynllun chwaith, dim ond am linell lom y moelni maith.